Oke. Okay. Jadi kali ini kita sedikit mengulik lagunya J-Rock yang berjudul Selamat Jalan. Lagu yang sangat sedih tentang kepergian suaminya. Kalau perginya selingkuh nggak masalah ya kan, ini karena meninggal itu. Oke, kita nggak usah curhat-curhat ya kan. Kita langsung ke, kita bahas chordnya, bukan bahas selingkuhnya. Saya mainnya dari F Chris. Pertamanya sebentar, 7 putar pertamanya aja ya. Intronya sambil dari tali 4, fret 4. Kita dekatkan dulu biar lebih jelas. Oke, di situ kita langsung ke song yang pertama. Main dari F Chris ya. F Chris minor. Ini C Chris on F. C Chris yang kalian pencet di sini. Ini di call di fret 1 2 3 4 5 6. Fret 6. Bassnya di F. Tali satunya dimatiin aja. Langsung ke A. Checklist ya di sini. Ke A. Ini B on D Chris. B-nya 3 2 3 2 3 4 di fret 4 B. A, B,
2 sama ya. Sama ya ini. Gede ya. Ke check rest. Minor. F. Selamanya. F. Kita ke lead utama. Kita potong beberapa bagian. Itu dari tali 3 ya. Fret 6. Lanjut dari sini ke bawah. Lanjut. Tali 3, fret 7. Tali 1 langsung fret 9. Tali 2, fret 9. Fret 12, tali 1. Oke, kita ulang ya cara mainnya. Sama jalan kau kekasihku, kan ku kenang selalu selamanya. Cukup, semoga bermanfaat. Jangan lupa subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.